גוטן אווענט. ליל שישי, פרשת כי תבוא. די היינטיגע שיעור איז מוקדש געווארן לעילוי נשמת הגאון הצדיק ר' משה מנחם בן ר' משה מנחם טירנויער וואס איז געווען דיין אין סאטמאר אין מאנטריאל, און איך האב געלערנט דארט אין ישיבה אין די יארן פון די אנהייב פון די נון'ס, און כאטש איך האב געלערנט אין ישיבה קטנה האב איך אויך געהאט א שייכות מיט אים, און איך האב צוגעזען זיין עבודה דארטן, א איד וואס איז געווען ממש אריין געטון אין עבודת השם, און פרובירט ממש צו טון אלעס, צו טון אלעס אויפן אויף א אופן, כאטש ער איז געווען א איד וואס זעט נישט אויס ער האט געהאט אזא גרינגן אויפברענגונג מיט זיין נאמען, קוקסט אן זיין נאמען איז ר' משה מנחם בן ר' משה מנחם, דאס מיינט צו זאגן אז ער איז נישט אויפגעוואקסן מיט זיין טאטן, און דאך אויפגעוואקסן אזא דיין א מורה צדק אין אין א שטאט אין מאנטריאל, זאל זיין טאקע תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, ס'זאל זיין זכות פאר אונז אלעמען. okay, נאך א זאך וואס איך האב געוואלט שנעל mention ען, א שיינע קאמפלימענט וואס איך האב געהערט היינט פון איינעם, איינער זאגט מיר כ'האב געהערט נעכטן ווי דו האסט אויסגערופן די compliments, נעכטן, היינט, ווי האלט מען שוין, איך ווייס נישט ווי מ'איז, דאנערשטאג צופרי, אויסגערעכנט אלע compliments מענטשן זאגן דיר, כ'האב נישט געהערט אבער ווי דו רעכנסט אויס די זאך און איך גלייב איך בין נישט די איינציגסטע, וואס? זאגט ער אז איך בין א סאטמאר געבוירענע אין קרית יואל, אויפגעוואקסן אין סאטמאר, but די generation אשר לא ידע את יוסף, איך האב נישט געקענט דעם רעבן, איך האב נאר נאכגעהערט, און די וועג וויאזוי מ'האט מיך איבערגעגעבן דעם רעבן זכרונו לברכה, איז געווען אויף אזא מין, דער רבי זכרונו לברכה האט מיר געמאכט אזא מין זאך אזוי ווי כאילו, ס'נישט, איך האב נישט related מיט אים בכלל זאגט ער, נישט קיין שום פארקערט, איך האב נישט געהאט, נישט נאר איך האב נישט געהאט קיין קשר מיט אים, איך האב נישט ליב געהאט די גאנצע זאך, אזוי זאגט ער מיך. זייט איך הער דיין חק שיעור, ווען איך הער רעדן, די רעדסט וועגן רעבן, געבט מיך עס נאך א שטערקע הערצה, נאך א שטארקע קשר, און איך פיל מער און מער proud צו זיין א חלק פון די קהילה פון אים, און און אז ער איז געווען דער רבן של ישראל, און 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 איך הייב אן צו connect ן מער און מער צו אים, אזוי ווייט אז איך הייב אן צו גיין צום ציון, און איך פלעג אמאל גיין צום ציון, און ס'איז געווען אזא אנשיקעניש, מ'האט מיך אריינגעשיקט דארטן, און געזאגט א קאפיטל תהלים, היינט גיי איך צו מיט אזא שטארקן קשר, און און especially די די מעשה וואס האט פארציילט נעכטן, ס'איז נישט קיין גערער ניגון, היינט יא, נישט קיין גערער ניגון, ס'איז א סאטמארע מנוחה ושמחה, so ער האט מורא'דיג הנאה פון דעם, און אדרבה, איך בין די ערשטע יואלי, איך האב געפילט אזוי proud און אזא שטאלץ צו קענען זיין דער שליח צו קענען מודיע זיין פאר אידישע קינדער וואס האבן נישט זוכה געווען צו קענען דעם צדיק, נישט אז איך האב יא זוכה געווען צו קענען אים, but איך האב געלעבט אין זיינע צייטן, און איך טראג אין זיין נאמען, איך האב א זאך וואס איז כמעט אין גאנץ סאטמאר נישט דא אזא זאך, כמעט זאג איך, ווייל ס'איז דא דאכט זיך מיר יא א ספרדישע רבי יואל וואס הייסט נאך רעבן און ער האט געלעבט אין זיינע צייטן, אבער די ספרדים מיין איך געבט מען נעמען נאך בחייו, אבער ס'איז אפשר דא נאך אפשר צוויי אדער דריי וואס האבן נאך געלעבט אין זיינע צייטן און האבן זיין נאמען אויכעט. זיי געזונט רב שיע, ישועות השם כהרף עין. שוין, so לאמיר אריינגיין דא אין די הייליגע תורה, אונז האבן 26 פסוקים, און אונז גיימיר אריינגיין דא, כאטשיג יעדע פסוק אליינס קען מען אונז רעדן פאר 15 20 מינוט, שיינע פשטים, אבער אונז גיימיר נישט מאריך זיין, און יעדער איינער איז welcome אריינצוקוקן אלע מפרשים, עפנטס אויף א מקראות גדולות חומש אדער אנדערע ספרים און קוקטס אריין, וועט איר זען אויף דעם פרשה זייער שיינע זאכן. גיימיר אריין קאפיטל כ"ז פסוק ח'. וכתבת על האבנים, געדענקסט האבן מיר גערעדט וועגן שטיינער, מ'זאל ברענגען שטיינער אריינלייגן דארט און ארויפלייגן, וואס זאל מען ארויפשרייבן אויף די שטיינער? זאגט דער פסוק יעצט, וכתבת זאלסט ארויפשרייבן על האבנים אויף די שטיינער, את כל דברי התורה הזאת, די אלע דברי תורה וואס דא שטייט, די גאנצע תורה, באר היטב, ס'זאל זיין גוט ערקלערט, זאגט רש"י, בשבעים לשון, מיט 70 שפראכן, און איינער פון די מפרשים, געדענק איך שוין נישט ווער, האט דא מבאר געווען אז די ווארט היטב, אויב דו רעכנסט עס אויף א certain אופן, איז עס גימטריא 70, ס'טייטש 5 plus 10 plus 15 plus, אז דו גייסט one plus דאס, included די ערשטע, מיט plus דאס, included די ערשטע, יא? לאמיר זען ווער קען רעכענען דא גוט, 5 plus 10 איז איז 15, 15 plus 9 איז איז 24, 24 plus ווייס 26, 26, וואס? ניין, איך הער צו, בקיצור, איך געדענק שוין נישט. מען רעכנט אבער אויס אז איינס plus אנדער מיט די פריערדיגע plus די מיט די פריערדיגע קומט עס אויס 70. but 26 אליינס איז אויך גוט. האסט דיך שוין מבאר. So די point איז אז מ'האט מסביר געווען מיט זיבן מיט 70 שפראכן, און מ'האט עס דווקא געטון, די גמרא זאגט פארוואס, אז די גוים, די אומות העולם זאלן נישט קענען נאר זאגן, הא, די עם ישראל, פארשטייט זיך, זיי האבן געהאט דיין תורה, איך האב נישט געהאט קיין שום access צו די תורה. האבן זיי געזאגט, ניין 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 ניין, ס'וועט דאך זיין איין טאג ArtScroll, מ'וועט אלעס מסביר זיין, אז יעדער זאל פארשטיין, און ער האט זיך נאך אלץ נישט צוקומען צו דעם, במילא וועט זיי נישט האבן קיין קיין טענות. זאגט די הייליגע תורה, פסוק ט', וידבר משה, משה גערעדט והכהנים הלוויים, צו די כהנים שטאמען פון לוי, אל כל ישראל, צו אלע אידישע קינדער לאמר צו זאגן, הסכת ושמע, בייג צו אן אויער, שמע ישראל, הער צו אידישע קינדער, היום הזה, ס'זאל זיין אזוי גלייך ווי today, today is for today, yesterday was another day, and we don't know about tomorrow, דאס איז געווען מושי סטארטשער פלעגט עס זינגען, און רבי שמעון סעמפ פלעגט האבן א clip וואס פלעגט זיך אייביג ענדיגן מיט די ווארט today, האט ער גענוצט דעם שטיקל, today is for today, איז פאר היינט, קוק עס אן ווי היינט, ס'איז נישט קיין אמאליגע צייט, ס'איז א מעשה פון א 100,000 יאר צוריק, ס'איז א זאך פון 1000 יאר ארום, ס'איז יעצט, די רגע, די תורה איז לעבעדיג, ס'אטעמט, ס'רעדט יעצט צו דיינע אויערן, ס'רעדט צו דיך יעצט. היטב, געדענק גוט דאס. זאגט ער, הסכת, לייג צו אן אויער און realize אז ער שמע ישראל היום. הער צו, אידישע קינדער, היינט, היום הזה, זה, today, today, today. נהיית לעם השם אלקיך, ביסט געווארן א פאלק פון אייבערשטן, די אייבערשטער האט דיך יעצט גע choose ט. די אייבערשטער האט דיך ארויס, די אייבערשטער קוקט דיך אן און זאגט, מיין קינד, דו ביסט מיינס, איך האב דיך ליב. ער choose ט דיך יעדע מינוט, יעדע רגע. און קוק עס אן אזוי, הער עס צו אזוי, הער עס צו אזוי. ושמעת, וויאזוי, וויאזוי קען מען צוהערן דעם אייבערשטנ'ס קול? ושמעת בקול השם אלקיך, קענסט צוהערן די קול פונעם אייבערשטן דיין גאט. וויאזוי? ועשית את מצוותיו, אז דו טוסט זיינע מצוות, ביסט connected מיט אים, מצוות, ביסט connected מיט אים, ואת חוקיו, זיינע געזעצן אשר אנכי מצווך היום, וואס איך באפעל דיך דא היינט, וואס איך זאג דיך וועגן די ציווי, וויאזוי דער אייבערשטער זאגט וויאזוי דו קענסט זיין מקושר מיט'ן אייבערשטן, וויאזוי קען זיין התחברות לה', וויאזוי וויאזוי, דו טוסט די אלע מצוות, דו נעמסט די תורה הזאת, דו הערסט עס צו און דו גייסט דערמיט, דעמאלטס וועסטו זיין connected מיט אים, וועסט אלעס זיין amazing. ויצו משה את העם, און משה האט באפוילן דעם פאלק ביום ההוא אין יענעם טאג, לאמור, אזוי צו זאגן, אלה יעמדו, די זאלן שטיין לברך, ווען די לוויים גייען בענטשן את העם, דעם פאלק, דעמאלט זאלן זיי שטיין על הר גריזים, אויף די בארג גריזים, בעברכם, ווען ער וועט אריבערגיין את הירדן, דעם טייך ירדן, ווער זענען זיי? גייט מען צעטיילן די בארג און הר עיבל. אויף הר גריזים זאלן שטיין שמעון ולוי, ויהודה, ויששכר, ויוסף, ובנימין. דאס איז די ו' וואס א גאנצע צייט רעכנט מען אויס, דאס זענען די נעמען פון די קינדער פון די אמהות, שמעון ולוי ויהודה ויששכר ויוסף ובנימין. ואלה, און די, יעמדו על הקללה וועלן שטיין אויף די אנדערע בארג וועגן די קללה וואס די לווים גייען זאגן, זאלן זיי שטיין ביי הר עיבל, ווער איז דאס? ראובן, גד, ואשר, וזבולון, דן, ונפתלי. די אלע זאלן שטיין אויף די אנדערע זייט. וענו הלוויים, און די לוויים זאלן אויפהייבן זייער שטימע, אזוי ווי מיר האבן שוין נעכטן גערעדט פאריגע וואך, ווען וענית ואמרת די אנהייב וואך, וענו מיינט צו זאגן זאלן אויפהייבן זייער שטימע, ואמרו זאלן זאגן, את כל איש ישראל, צו יעדן מענטש פון די אידן קול רם, מיט א הויכן שטימע. וואס גייט ער זאגן? גייט מען אויסרעכענען יעצט דא אלעס וואס מען גייט זאגן. ס'איז דא מפרשים וואס זאגן אז מען האט געזאגט קודם ברכות, און נאכדעם האט מען געזאגט די קללות. ס'איז דא מענטשן וואס זאגן אז מען האט נאר אויסגערעכנט דא די קללות דא. אין די גמרא מסכת סוטה ברענגט רש"י אראפ דא אז וויאזוי ס'איז צוגעגאנגען, ס'איז געווען שישה שבטים עלו לראש הר גריזים, זעקס שבטים זענען ארויף אויפן בארג גריזים, ושישה לראש העיבל, און זעקס שבטים אויפן בארג עיבל, והכהנים והלוויים והארון, די כהנים לוויים און ארון, למטה באמצע. איי האסטו פרעגן א גוטע קשיא. האסט דאך אויסגערעכנט פריער שמעון ולוי זענען געווען אויף איין זייט, ווי קומען אריין די לוויים דא אונטן? כ'האב געמיינט די לוויים זענען אויבן. נאר ס'ווענדט זיך אויך אין די עידזש, אויב די לוויים זענען געווען אין service זענען געווען אונטן, אבער די יונגערע און די עלטערע און די אנדערע לוויים זענען געווען אויפן בארג. הפכו לוויים פניהם כלפי הר גריזים, די לוויים האבן אויסגעדרייט זייער פנים אקעגן די בארג גריזים, ופתחו בברכה, זיי האבן אנגעהויבן מיט די ברכות, ברוך האיש אשר לא יעשה פסל מסכה, ואלו ואלו, און סיי די שבטים פון הר גריזים, און סיי פון הר עיבל האבן געענטפערט אמן! חזרו והפכו פניהם כלפי הר עיבל, ופתחו, ואמרו, זיי האבן געזאגט, ופתחו בקללה, ואמרו, ארור האיש, די זעלבע זאך. אבער ס'איז געשטייט די ארור האט מען קודם געמאכט א ברכה, ברוך נאכדעם געמאכט ארור האיש אשר יעשה פסל, ואלו ואלו ענו אמן, חזרו והפכו פניהם כלפי הר גריזים, ואמרו ברוך אשר אינו מקלה, וחזרו אביו ואמו, ווער ס'גייט נישט גרינגשעצן טאטע מאמע, וחזרו והפכו פניהם להר עיבל, ואמרו ארור מקלה אביו ואמו, וכן כולם עד ארור אשר לא יקום. זאגט דער פסוק ווייטער. ארור האיש, פארשאלטן איז דער מענטש אשר יעשה פסל, ער וועט מאכן א אויסגעהאקטן בילד פון עבודה זרה ומסכה, און א אפגאט וואס איז געגאסן מיט מעטאל, תועבת השם היא, תועבת השם איז דאך אן אומווערדיגקייט ביים באשעפער, מעשה ידי חרש, ס'איז א ווערק פון א הענט מייסטער, ושם בסתר, און ער נעמט דאס, אפילו ער וועט עס לייגן אין באהאלטעניש, וענו כל העם ואמרו אמן, און די גאנצע וועלט וועט זאגן אמן. אינטערעסאנטע זאך דא, צוויי מאל ווערט דערמאנט בסתר. דא, ושם בסתר, און צום סוף ביי די ארור מכה רעהו בסתר. אלע אנדערע זאכן זענען זאכן וואס מ'טוט אפענערהייט מער. ניין, איך געדענק שוין נישט וואס איז געווען די דיוק, ערגעץ האב איך געהערט וועגן דעם דיוק. פארוואס שטייט דא ושם בסתר? וענו כל העם אמן. okay, אפילו ער גייט צו האלטן באהאלטענערהייט געבן א ביקעלע צו די עבודה זרה דארטן. ארור מקלה אביו ואמו, שלעכט פארשאלטן איז דער וואס גרינגשעצט זיין טאטע און זיין מאמע, וענו כל העם אמן. ארור משיג גבול רעהו, איינער וואס איז משיג, ער גייט אריין צו די גבול פון זיין חבר, און ער נעמט אוועק פון זיין, פון זיין, פון יענעמס, וענו כל העם אמן. ארור משגה עור בדרך, פארשאלטן איז דער וואס פארנארט א בלינדן אויפן וועג, ס'איז א מענטש וואס איז נישט נאר אויפן וועג א בלינדער, ס'מיינט אויך א מענטש וואס ווייסט נישט, האט נישט קיין עצה געבן, און דו געבסט אים די wrong advice, וענו כל העם אמן. ארור מטה משפט, א דיין וואס גייט אוועק פון די גערעכטיגקייט, און די משפט פון גר ויתום ואלמנה, ווייל ער טראכט זיך דער גר יתום ואלמנה ווער גייט זיך אננעמען פאר אים, און ער נייגט אוועק דערצו, וענו כל העם אמן. ארור שוכב עם אשת אביו, פארשאלטן איז דער וואס וואוינט מיט זיין ווייב פון זיין טאטע, אפילו אויב זי איז נישט זיין מאמע, כי גילה כנף אביו, ווייל ער האט אנטדעקט די עק קלייד פון זיין טאטע, וענו כל העם אמן. ארור פארשאלטן שוכב עם כל בהמה, וענו כל העם אמן. ארור שוכב עם אחותו בת אביו ובת אמו, וענו כל העם אמן. ארור שוכב עם חותנתו, איינער וואס איז וואוינט מיט זיין שוויגער, וענו כל העם אמן. ארור מכה רעהו בסתר, ער שלאגט זיין חבר באהאלטענערהייט, דאס מיינט אויך רעדן לשון הרע, ווען דער חבר ווייסט נישט און ער בארעדט אים. וענו כל העם אמן. ארור לוקח, לוקח, שוחד, להכות נפש דם נקי. ער נעמט שוחד, אפקויף געלט, כדי צו שלאגן אדער צו הרג'נען איינעם דורך פארגיסן זיין אומשולדיג בלוט. וענו כל העם אמן. ארור, פארשאלטן אשר לא יקום. ער וועט נישט איינהאלטן את דברי התורה הזאת, די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט לעשות אותם זיי צו טון, לעשות אותם מיינט זאגן די מצות עשה, וענו כל העם אמן. קאפיטל כ"ח גייען מיר יעצט אריינגיין, והיה, און ס'וועט זיין, אם שמוע תשמעו בקול ה' אלוקיכם ווען עטס וועטס הערן דעם קול פונעם אייבערשטן דיין גאט לשמור צו היטן, לעשות און צו טון, זאגט דער אבן עזרא צו טון די מצות עשה, את כל מצוותיך, מצוותיו אלע זיינע מצוות אשר אנכי מצווך היום וואס איך באפעל ענק, ונתנך ה' אלוקיך, און דער אייבערשטער וועט אים געבן עליון, העכער על כל גויי הארץ פון אלע פעלקער פון דער ערד, פון דער וועלט. ובאו עליך, און דעמאלט זאלן קומען כל הברכות האלה, די אלע ברכות והשיגוך, און זאלן דיך, זאלן דיך נאכיאגן, ווי מען זאגט, זיי וועלן דיך דערגרייכן, כי תשמע בקול ה' אלוקיך, ווייל דו האסט צוגעהערט צו דעם קול פון אייבערשטן, דאס מיינט צו זאגן, ס'גייט דיך אנקומען אלע ברכות, ווארט צו רואיגערהייט ס'וועט אלעס אנקומען, און באמערקט והשיגוך שטייט plain חסר, ס'פעלט א אות, והשיגוך, און שפעטער ביי די קללה שטייט והשיגוך מיט א פול מלא. זאגן די מפרשים אז די ברכות וועט די אייבערשטער געבן צוביסלעכווייז, איך געב נאך און נאך און נאך און נאך און נאך, און חס ושלום אויב ס'איז דא קללות, וועט עס זיין אזוי ווי מ'רייסט אראפ א bandage, מ'געבט שנעל אראפ, צו געבן א קום אזוי אלעס אויף איינמאל, מלא, א זעץ איז טאקע painful, איינס און א גוטס, אבער חלילה וחס, און און פערטיג, נישט פייניגן אויסרויפן, אבער ביי ברכות וועט די אייבערשטער געבן נאך און נאך, און דו האסט געמיינט עס איז פערטיג, נאכנישט אנגעקומען צום סוף, האסט נאכנישט, האסט נאכנישט, נאכנישט, נאך מער, נאך מער, wow, מזל טוב, מזל טוב, א שידוך, יא יא, נישט סתם א גוטע שידוך, נישט סתם מיט געלט, נישט מיט געלט, מיט א שמחה מיט פרייד, אלע זאכן וועלן זיין געהאלפן ווערן, נתרפא כל המשפחה, אלעס וועט זיין גוט. כי תשמע בקול ה' אלקיך, ווייל דו קענסט עפענען דיין אויערן און צוהערן אז אלעס איז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער טוט פאר דיך. און דעמאלט וועסטו זיין געבענטשט אויף אלע זאכן, נישט נאר געבענטשט אויב דו ביסט נאר דארט אין יענע corner, איבעראל, ברוך אתה בעיר, געלויבט ביסטו אין שטאט, וברוך אתה בשדה, געלויבט ביסטו אין דיין פעלד, וואס הייסט געלויבט? געבענטשט, ביסט געבענטשט מיט אלע ברכות, דער אייבערשטער בענטשט דיך. אז ווען דו ביסט אין שטאט ביסטו געבענטשט, ווען ביסט אין פעלד ביסטו געבענטשט. וואס איז די חילוק צווישן די אלע, די עיר און שדה? ס'איז דא די די מענטש האט די ס'איז דא א מאן און ס'איז דא א פרוי, יא? די מאן איז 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 אויפן פעלד אין שטאט, ער טוט מסחר, ער ער האנדלט ארום, און ער ברענגט ער ברענגט זאכן יעצט אריין אין שטוב אריין, ער שניידט די תבואה, ער ברענגט עס אריין אין שטוב, יעצט גייט די פרוי און וואס טוט זי? זי מאכט פון דעם, actualize ט עס, זי מאכט פון דעם ברויט, זי נעמט ווייץ, זי מאכט פון דעם ברויט, זי נעמט די געלט, זי קויפט פון דעם קליידער, זי נייט אויף קליידער, זי טוט די אלע זאכן actualizations. די מאן ברענגט אראפ די שפע, און די פרוי actualize ט עס און מאכט עס געשען. so די אייבערשטער זאגט עס א ברכה, עס וועט זיין, די ברכות זאלן קומען שוין פון אנהייב אן. ברוך פרי בטנך, אז דיינע קינדער וועלן זיין געבענטשט, ופרי אדמתך, און די פירות פון דיינע ערד, ופרי בהמתך, און די פירות וואס מיינט די קינדער פון דיינע פון דיינע בהמות, שעיר שגר אלפיך, די קינדער פון דיינע רינדער, ואשרת צאנך, און אלע סטאדעס פון דיינע שעף, ברוך טנאך ומשארתך. די טנאך קען טייטשן א basket, but ולקח בטענה, אדער קען עס מיינען פליסעדיגע זאכן, ומשארתך מיינט דיין טייג, אדער קען עס מיינען טרוקענע זאכן וואס בלייבט אין די כלי און ס'רינט נישט ארויס. ברוך אתה בבואך, ביסט געבענטשט סיי ווען דו קומסט אריין, דו קומסט אראפ אויף די וועלט, קומסט אריין, come with me little נשמה'לע, יא געדענקסט די ניגון? קום אהער, די נשמה קומט אריין פון די וועלט, זאגט מזל טוב, ביסט געבענטשט, ביסט קומען אריין, און די זעלבע זאך ברוך אתה בצאתך, ווען דו גייסט ארויס פון די וועלט, ביסטו אויך געבענטשט, חלילה וחס אמאל א מענטש קומט ארויף די וועלט, און עס איז אזא שמחה אז ער איז אראפגעקומען אויף די וועלט, אבער ווען ער גייט אוועק פון די וועלט איז ער אזוי פול מיט זינד אז עס איז א שאד געווען ער געבוירן געווארן, רחמנא לצלן, זאגט געבט ער אים א ברכה, אז ווען דו גייסט אוועקגיין פון די וועלט זאלסטו זיין אזוי beautiful און אזוי פול מיט מצוות, אז דו זיין נאך מער געבענטשט אויכעט, ווען דו גייסט ארויס אויכעט, זאל זיין א מזל טוב פון ביידע זייטן. יתן השם את אויביך הקמים עליך, דער אייבערשטער וועט געבן די אויביך, דיינע פיינט, הקמים עליך וואס שטייען אויף אקעגן דיר, אז זיי זאלן זיין נגופים לפניך, צעקלאפט פאר דיר, בדרך אחד יצאו אליך, אויף איין וועג וועלן זיי ארויסגיין צו דיר, ובשבעה דרכים, און אויף זיבן וועג ינוסו וועלן זיי אנטלויפן לפניך פאר דיר. אז איינער וואס איז דערשראקן, אנטלויף, רייס אוועק פון דארטן, אזוי זאל עס געשען אויך דארטן. איך געדענק אמאל בין איך געגאנגען, מאכט מיך צוריק א מעשה, יארן צוריק, איך בין געווען אין ארץ ישראל א בחור מיט אברהם מרדכי סאלאמאן, איז געווען דארטן מיט מיך אין דארטן, אונז האבן באשלאסן אז גיימיר גיין אלט שטאט דאווענען קבלת שבת דארטן, און עס איז געגאנגען סאטמארע זמן, ווי מ'זאגט ס'איז נישט געווען שפעט, און מ'וואקט אראפ, מ'גייט גיין דורך שער שכם, און אויפן וועג אראפ אזוי, האט מען אראפגעוואקט דארטן, און און ס'האט געזען אז די אראבער זענען געווען אנגערייצט שוין, ווייל די מענטשן פאר אונז זענען געגאנגען זעט אויס האבן זיך גערייצט מיט זיי, און אבער אונז האבן געוואקט אליינס, רוב עולם איז שוין נישט געווען מיט אונז, אונז וואקט מען אזוי אראפ, און אינמיטן נישט מער נישט ווייניגער, באפאלט אונז א סטאדע פון פון youngsters, פון teenagers, אראבערס teenagers, אנגעהויבן אונז באפאלן, איך זאג דיר ס'איז געווען ממש, איך האב געזען די טויט פאר מיינע אויגן, מיין קאפל, מיין גלעזער, מיין אלעס איז אראפגעפאלן, מיין הוט, וואס טו איך דא? פונקט אינדערמיטן דארט, מ'האט וואקט אראפ די steps דארטן, וואס טו איך דא? און איך געדענק אז ממש אפאר וואכן פארדעם ווען איך בין געווען דא אין אמעריקע, האב איך געהאט א חבר וואס האט געהייסן שיע שפילמאן און ער האט זיך געלערנט פאקווא, פאקווא איז אזא martial art, און ער האט מיך גענומען איך זאל קענען מיטקומען דארטן איין טאג מיטהאלטן א free, מען מעג מיטנעמען א free student כאילו איינער יענער זאל זיך לערנען, איך האב נישט אויפגעסיינט, איך האב נישט געהאט די געלט פאר דעם, זיך אויפסיינען פאר דעם, but איך האב מיך אויסגעלערנט דעמאלטס אפאר moves וואס איך האב מיך אריינגענומען אין מח, און איינע פון די זאכן איז געווען וויאזוי צו שטויסן און וויאזוי צו ווארפן אזוי. און דא בין איך געווען אין אזא פלאץ פארלוירן, איך האב נישט געוואוסט וואס איך גיי דא טון דא, און א טאג פארדעם, דאס איז געווען פרייטאג צונאכטס, דאנערשטאג ביינאכט, זענען מיר געזיצן א דירה, בחורים האבן געשמועסט, עס איז געווען א בחור וואס האט געהייסן חזקי לעבאוויטש, היינט רופט מען אים די דיין פון אמעריקע, so חזקי איז געווען דארטן, און חזקי זאגט אז ער גייט אסאך אראפ דארטן נאך געלט אין אלט שטאט, און אסאך מאל וואקט ער אזוי ביינאכט, פארטאגס, so פרעג איך אים האסט קיינמאל נישט געהאט איינער זאל דיך באפאלן? זאגט ער, ניין, מען באפאלט נישט, but אויב יא, איז די איינציגסטע עצה מיט די חברה איז, אז דו face ט זיי און דו ווייסט זיי האסט נישט קיין מורא, לויפן זיי אוועק. און מען האט, די עולם האט עס געהערט, יא, ווייסט ווי, א גוטע theory, ווייס נישט אויב עס, למעשה, ווען עס קומט, ווען עס קומט למעשה, לאמיר זען צו עס וועט אויסארבעטן, למעשה דא שטיי איך דא, און זיי שטויסן מיך, זיי שלאגן מיך, און פון, איך גיי אזוי קודם, איך פרוביר מיך צו אוועקלויפן אזוי ווי, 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 ווי לויפסטו? ווי לויפסטו? פון די זייט זע איך מענטשן שניידן שווארמא מיט אזעלכע גרויסע מעסערס. און קיינער זאגט נישט קיין גארנישט, קיינער נישט מוחה, זיי שטייען מיט די מעסער, נאך דאס פעלט מיר אויס, איך האב מיך צוריקגעשלאגן מיט א, אינמיטן גיב איך א בליץ אויף וואס חזקי זאגט, face זיי האבן נישט קיין מורא, אבער וואס הייסט face זיי, זאל איך זאגן ני ני, וואס זאל איך זאגן פאר זיי? איך האב מיר דערמאנט פון שיע שפילמאן פון די, איך האב מיך געגעבן א הייב אויף און איך גיי, יא! איך האב נישט געוואוסט וואס איך טו, איך גיי נאך דעם. זיי האבן זיך אזוי דערשראקן, זיבן וועגן זענען זיי אנטלאפן, און איך בין געלאפן די אנדערע זייט, איך בין אראפגעלאפן, ניין ניין אראפגעלאפן, איך בין געווען נענטער אראפ צו אונטן, אראפגעלאפן דארטן אזוי, טא טא טא, אינמיטן טרעף איך דארטן די משטרת, און איך זאג פאר די משטרת, אז הוי, איך try מיט מיין לשון קודש פון מיין סאטמאר יא, הוי מכות שם, הוי מכות שם, און זיי פרעגן מיך ווער האט דיך געבעטן קומען דורך דא? זיי האבן מיך געהאט דאך געטענה'ט אז איך בין שולדיג דא. אוי זענען זיי געווען גערעכט. און שוין האב איך געזען דעמאלטס יתן אביך דאס. למעשה האב איך פארציילט וואס איז פארגעקומען ווען איך בין אנגעקומען דארטן, האבן זיי געזאגט אז, האב איך געזאגט איך גיי נישט צוריק מער דא, האבן זיי געזאגט אוודאי גייען מיר צוריק דא. איך בין צוריק געגאנגען, אויפן גאנצן וועג האב איך געזינגען שבת שלום ומבורך, די גאנצע וועג צוריק, באגריסט יענעם ברוך השם, איך בין דורכגעגאנגען, אבער דאס איז בשבעה דרכים ינוסו לפניך, אמאל קען מען זוכה זיין אז מיט איין דרך אחד יצאו עליך, וואס קומט ארויס דורך דיר, בשבעה דרכים ינוסו לפניך, מ'האט אפגעפוצט פון דארט, איך בין אליינס געווארן shocked ווי זיי אנטלאפן, בין איך אויך געלאפן, זיי זענען געלאפן דא, איך בין געלאפן דא, און ס'איז געבליבן דאס שטח איז געבליבן שטיל, ס'האט אפגעפוצט פון שטח. ברוך השם לעולם, אמן ואמן.